bhante pitare pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ขอบคุณครับ เชิญรถที่รับรองครับ Rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādi samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sīlena nibbutiṃ yanti. Sādhu. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Āma bhante. Namo sammāsambuddhassa. Neva vipākanavipākadhammadhammā upādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā avitakkavicārā sahagatā dhammā upekkhāsahahetukā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā appamāṇā dhammā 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 sammattaniyatā dhammā paccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo. ครับ เชิญครับ วางที่พระโพธิ์ไทยครับ เชิญครับ Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Pūṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me devanaṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātiyā. ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ เชิญพระที่ครับ ขอบคุณครับ เชิญ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ sabbaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suraṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sabbe sattā abhidhamme ceva sarabhaññena abhidhammatthasaṅgahañca ācayuṃ ārādhanaṃ karoma. Hitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṃpayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena ññatti saccapaññatti indriyapaññatti dukkhāti samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo puthujjano abhabbagamano niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito arahaṃ āmantā. Yo saccikaṭṭho upalabbhati sacchikā ca paramānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upaṭṭho tato so puggalo upalabbhati kusalamūlā vā pana kusalamūlā dhammā sabbe te kusalamūlā ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo antarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayato pacchājātapaccayo āsevanapaccayo. เครื่องไทยธรรมครับ บางพระครูสายโยงเลยครับผม ครับ เดี๋ยวเราถวายพร้อมกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ ถวายได้เลยครับ บางทับบนเครื่องไทยธรรมนะครับ ขอบคุณครับ เชิญเข้าที่รับรองครับ Saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti. Yo hitaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katagutto ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ